batari rero kusibakirisi migwetera sinamba chabo 0784 955 717 gose 0705 86 0053 Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwige dibali ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwige dibali Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwige dibali Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwige dibali Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sibali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'ububundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungu Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruete sana kokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kero umwana nkanyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana ndo wense goche skuru apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachaga tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga osi obakirisi migwetera sinamba chabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eyubwenyo lero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Tariki na 25 na biro mutinye no yokano mwaka no yowechirubira 25 mo mwanchumo gelinde no kwegena mbiyorando nsia sore na obukwanire abayo gukwarigane kwanyora mwana mayiye kyunga kinsenye cyabo no butiko elitirani Serious Nyakundi asense milio meyeryo na erwiso ni makoli nagosabire tonsukare. Go chake kyunga chinsenye abantu gwetane M50 obarenge kwa sisabali kuru Nairobi go chia kisi ase bale gutumia epasi matatu ya kampani ya Guardian Encho igo bamincho lya makweli chinga kyo montereba we pasi yo hasiri bukoroso gekeke nyuma yo gwetani chiro ya kumbu ase pasi yo ya rorekana kugwa sekona ya hegetaye abantu abange nigo batike ruchingoma se bamenyo kiwa chinya gitali onyora hubu
wenia ekyali nga sabuna moja iga tokuye egali ekobutibule binakuru tokuye bikuru beswate naro mya taga bwone nero kuru na konya abantu ipale twabire tokene kwanira matuka mange monokurwa keroka ipale ni gebwa chikona chinyinge sana twajire kwenye kwanira twajire gukure miaka yonse pi kurungwa yabuna lengo ororo mpaka boni igo yo mndu simbo so irororo bado na baro chinga chia chali njigenda okorekana kuru keroka mpaka taraja moja abantu bamuyete baminto wache serikali etagwanja etogaliye epale yakone yere sabu mbatobekere pambu baminto baki ale ituneta kire kugale igwa ebwa chikona chinyinge chiachandira bandera bange mono abechi pasi abechi turera chipikipiki ntukonya kobogererana kono muchando ige bale nigere nyerere mono bale na beta kire gale igwe elinde none kere ya achari kere kene gali asirido no mondera bonyara gukora kihonyara ku control na njenge ndara gukurire byongosi bitu bitokonya mwentu abandi benjino mondera bande njengu kwana munande genjino mondera ba nko gali chigali chemesi kono ntinara gusaba serikali itamaene pia tokonya gere bale abe ebengale mitwanya kobogererana umuchano kobogererana abaremi bekawa kurwase ebunge y'obwasini golitukulelero umurunganiri obokole bube bwekawo hase chinsemecho ukwana chingeke icho nigo baruko bulya gochiase bali batenete kwene kibuna nkwirani bale obokole bwabo asobwene no bwasioko nigo baigo ase ekawe yo batebuna nigo ababwatani abagendete gwesonani asabono bale bokonyora wensumu likito Gilbert Kopi aroboturwa sinchira yobwikira na sensemo ye bunge ya bubasi me ya masige west asabalimi barenge bekagwa banyakoba kurubukana asubutesene ko kwabo igoro yokoni gwana bwo gutenirwe kagwa senseme yo kuma etama chika separation ye factory yani nga abakolende lyokoba baba wanyanyasi kitoje tamo bitaguti babo tutagete totene twabwate muchana lakini abamiki kumono bakoranga ne abajinge bepimire bo korengana na barabu ni gogotranya kwa wisaneka igoro yogoteneri nabo yuga maereso bakwaigwa igoro yogoteneri gwokoni gwekagwa nabo yugo goteneri gwekagwe yo etagiri konyana kwa bage kwa ebitoki chinga kia singaki ekero tu arenge mubonga oyo ngwa etare uja kwa chairman oinyore ninje nakobegete tukaiguana naye ng'aki tuchange chibesa torosie tingarari mugonga tugukura korosi mugonga tuje korosi arari yanjaga ninki no murimi gw'ekurongo nagakigune ng'ento ebintu by'okurongeire abona bari gw'ekurongo ndiko mipaka twatari kwa se union ngenderete twesi ari kibi kurora twakali kuboninga wasipesi nge ndiko bakiala ile kurora twakali ngichi Rusia karuma hapeli 792 munakoko kwana kana bikuro tobwata omo famito itolenge ga ikachikiro chiasira nanda tache chikire ali bukumi chirembeo na keke tuacha togambera kinito bwana neti mzigo bimwa mpaka bato ya bichiko lakini ana tuete nenere yako utwana ngote nenere dano chika uche tutoka toroko chaigo chiko igua bono kumetinga yoto gocha konie chire mwamu tokonie chire mwamu na kitoko menya tiga towe saya pie tete nenere ga enkurongo tokole binto byaito anje yongo tena muri kwetu tukabe tokonyanza mara sana na kia bantu bako sindi bito weiga baira mugonga batato le gabosa nandi tukwana bana iga kwanza bana iga ikakija ya tore mugono ngai tokoira tokata baibayo bayo koni maiga yasimba ala dengire ime atokonye tokonye na mama school twete nenene mugonga totigane na mugonga ekuronga ebere yetenenele wana niko bagandi yogoteneri gwe
committee ye society ya kwage kurusi waro elio obwasi kunya ko kurigirirwa muno ya chikagu chitu twasinyirwa chikogenda bono twatenenirie bake committee yonsi bi etakeire rusiu ebunu twansobore miyoboye bono chikagu chitu nari turaretega nigo basabirenga ubuteneri bwe county nya ko bweso igati ilikonyana ko bakumanya ng'abalimi ngibatakire konyara kuba society iyo Gavana Simbara atina byete kirese kibana tikiyokore meremo naijyaja kunsana no kuga ngoirira lioro chikoba na mono koirira abalimi abunya ko bagukurira ababisa ba cooperatives nabo igo bari abarenga sabateneri be chi committee Tarisijajete. Sirikuja. Ikagende ntoke ko soembe kere sevitabo. Chibese chetu lipa wafanye kazi. bakirire tutware balance sheet etoro kinga kibatumikete chibese ekyo bwangoiga mbarangerio omugutano main morweli solution bujamano nararinge kurwa sensemo ya Masige West ime constituency ya Bubasi nkori boteregete mikuru se constituency ya Bubasi Amarita Nanche Gilbert copy Omujumbe w'ebunge ya Kitutu Masabo Mosque Cliff Gisairo igaruro kubolia gochia se wizara y'ekisemi kwene kibona nkubwatukere kibesa sobwango unenjera yamo yokugendereria emiroberi ya masomo chingake chigesukuru chigendete kuigurwa ukwana chingake cy'Mosque Gisairo nigo baigo amochia serikali asogokea ni kibesa chikubwato kwa gochia se ekisukuru ase myaka ya bonge gomurigito fatikari Gisemba narobotirwa sinchira yombikirano Omubunge Gisairo oyoboigo goisaransa se committee ekisemi ase bunge enene nigo aborire serikali enene kubwatirana ne wizara y'ekisemi kubwatuka kibesa kya capitation ekyo kigosira kisemi kyabusa ase obwango anene engakeye kisukuru kyakire kuigurwa ase tamu ya kabere. And these I'm addressing to the President, the CS Education and the entire Ministry of Education. You have all failed this country. You have failed the young people of this country. And we are not going to allow this to continue. CS Migos, you need to put your ministry to order. Reduce public appearances. Sit in the ministry and focus. Let us have capitation disbursed at the right time. Let us have money meant for universities, student loans disbursed at the right time. Kubatikana na yaiga nigo boigo amochire wizara eyo y'ekisemi ase okeania kibesa ekyo kyaborokiwa. Enda kuomba serikali pesa ya capitation kwa mashule. Hiyo pesa itumwe kikamilifu shilingi 22,000 kwa kila mtoto. Na iwe inatumwa vile shule zinafunguliwa. Kwa maana shule mingi hazipokei hizi pesa kwa wakati unaofaa na kwa kiwango kinachostahili. Every year you've been sending less than 16,000 to secondary schools. So we are urging the Ministry of Education and the government in general to ensure that schools receive capitation in the right amount and at the right time. Because you cannot be preaching free education, yet you are not providing the funds. Ingana eyeigayo kuigurwa gw'ekisukuru nigo egatia baibori na barabwo babwatukire ebirengerero byabo abwase egatia abo bakwaneire ogokong'a kw'obogima ase bairire chingaki ekyo na koboria abaibori kubwatirana buya naborokia b'ekisukuru igoro y'enchira y'ogwakana fees yaborokigwa. Watoto wetu wengi wanaanza kurudi leo mashuleni. Hii wiki vile imeanza hivi watoto wetu watakuwa wanarudi shule. Ile tunaomba serikali ipate kutuma pesa zao kwa shule mapema, angalau watoto wapate chakula, wasifike shuleni tena waanze kuhangaika huko. Na huko shuleni unajua walimu, si eti walimu ndio wanakuja na chakula kutoka nyumbani. Abaga baminto
ugaterana bono igekera abana baguchikuirana guchia ase sukuru omwalimu takunyara gukwanga ekerora omwaminifu abaibori tigakoba emekora anja morosi obosani aye n'omwalimu ituko ndiyo omwana wara aseriwe ekiagera omwalimu namaete ng'atirong'erani ngwaka nori chibesa echio igo mbuya omwana abere esukuru kobwakobera isiko naende omwari akane chibesa chingaki echechio nigo abaibori abaiga basabire abantereba bapara bonsi koba maiso asokorenda amagima yaborokiwa chingaki echi bakobakoba guchase chisukuru ao Baira no marembe na ande mwabaiki sukuru mapema mukonya gotwara pikipiki chisaregete mwanya kobakwamisha se parapara bono konyoro mwana akwere na moroga tena tachi sukuru ne pikipiki yasale ko tukupara agabu aki ana boda boda na inu mwatwara mabera kiara bana bali na baino na inu nango chokobakonya bara matukale busi bakwane muna bono iga bana bakwere na sukuru tigabaira nebuya naende nkorengera rinkoire na bari buya nyasaye nkubasiseni yari baira nebuya chintara bachibaira ni buya chipara munara oseti korengera nyasaye nkubaira ni yari buya naende bone gento gesaira go chikotokorera go chimotua abana baba korire chisukuru muna chi university mbare isiko egere batoe abarigerize chigasi egere banyare ko baba gosororo hingo reporter getembe koraigase bunge ya Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira Injefa Tigad Hisemba Chinga kichecho humuske gisairo ni gagendra kugwatoka hege kabu kia magendro anene hasogosira chisemime ye bungejo ukwana chinga kialenge koigora he dining ore ase skuru ya Irianyi Mixed Secondary umuski gisairo ni gene kibuna nagendere gosira chiseme anabo igo wikirani gatia magendrandi asobuya umwananchi nabo igo wikirani chirecho abete gakulira abananchi Molikecho Paul Kapokara norobotiro sinchira yuwikirano Asintunda yende na inde ni kuma ujumbo jiga bora kwa ngori garwa Kitutu wa Masaba muski Clive mbane gisairo asansori kabo kya magendero na kubwatuka enyumba ya dining hall gocha seskuru ya secondary ya Irianyi Mixed Secondary ime yewa dijiga ya Kemera ukwane kereke iga gisero ni gagendera ko bagakulira ngana chikunyara ko bagakogendereria amagendero buna yiga asa gendere ko gakuba ketega bangi baye bagisiasa kagukwanira ria gendere ko bagagwikirania imeyo ewadi yiga ya Kemera baro bakuri gichigura tali onongo chabale bate engoko tira kora kende tali kyara mama entina magukuru isaransi ta acha ikeri go marle kendere to eronge itur ngitwaro siri St. Paul Zoro tuba to abaete library Nyachichi Secondary ebirasi bibere na SMO estima lima ete binyorombera butagwa estima to abere to gotema konya ko restore kenyore keme buna to konyore transformer yo in konyora mambi na be kenyoro kya okego ikere tali boyego esikemera e project na regendere to bonega kenyoro kya mukoini kwa hivyo kama hujapata to kwa moyo kesho na utapata tali boyego asense mayaga siasa ni gagendere ko bagakohogania serikali kwenike kurigereria omwana wanchi obotambe asikiringa obogimanigo bwako ngire gento korengana munera atebere ngamba chikunyara ko bako banse yerombe yalinda mwananchi elio kwegerera omwananchi obotambe mtutu ataiva umatiang Rigathi Kalonzo Martha Karua Eugene Wamalwa omugateri kurwe kone yamo tali boyego na intu para otunga bitenge Sifuna Babu Gisairo Kibagendi Onyonka Ososi Orengo ono tubagatiri kurwe kone ndi igoro mwaro chibuna twabali gamole tigali mogere walisema tuingie Kisumu tuliingia ama hatukuingia tuliingia ama hatukuingia one storochi next ngokemba tule Homa Bay Eldoret tutaingia huko nigo igagendere ko bagakobagikiria baraikuru asurongo rwagusinane nao bagwikange serikali asikiria ngani go bagendere ko bakongaino na kongainere go cyasegesa kukyo magusi nanene asama genderero nonya tukuragira tumanyandi tugocha gutia kuragira ikiagera nonya ni numuri korugo soku gake
mukunya kubareta mukoreta umuntu uyu unya kubaiguri ebintu igurite kare aye buno murai to gusoka epara yaito ya kurbosongo mpaka sotiki echinde chikogari mukenya ngima eyaro tuli gukuru Gisero nigagendera ko bagakogania umugetutu kwa nikibona ngo bwatale chikura nenjira ya moyo kwirubulia bose bwacholyo bonene ububoro beire asagendera ko bagakobasegeta komo amagoro Fred Okengo Matiangi kunya gonchukana na kirasi kunya gutungaini engaki ya elire lakini tikatubale mereri mitinye ya tigere guchumutwa tali boygo 2027 motoko bekere kura motoko bekere kura endra gutusabe nari turaba korere kasi enchire gwenereto tali boygo inko reporteri getaseni kyo wanchete kyagatembe kuraiga asinseme chigacha irianyi ewadi ya kimera ebungane ya bugututu wa Masabe county ne Nyamira inche konkoro kwa Polycarp okara Msibu wadi ya itibu muskila meki unyanja inana nigesokiri na ukwanira hegati ya magendro hayabere kawekirani gati ya bubagachi birasi bya ECD unechire moyo kwene kibuna nkorosi gobire wikakwera ukwana chingake cyo muskinana wego hene kiribuna na chikorosi chipara chigodi yo na wekirani gati ya magendrande aso kwene kibuno mwananchi gwegodi yonkonyorale obokorali burubya Rukulame kisikwe yonyanja nyakianga manyekanite bune nana lakini ndo cha bantu baityo bachakire bataba bono nguchi gochenchiriro ku Moses because na atemire godeni pase ngonya aseri tukoria lero nataka tukwanira mangana igoro yebirasi bya ECD because abantu baityo bakara bachora to mu MCA ebarugite abachora mu MCA oromoke abana bae bado barase birasi bya ECD okumanya na kiyo kugani kwa banafunzi kore abana abaita bakeba basoma baby classes so bono asobogambe bwana na temire korosi ebirasi bya ECD ngagete litikoria rero twatarire class ya Kenyoro karona arenge ko bori chikura na chietororo Kenyoro bwata banafunzi obo 1000 plus lakini ngabatebu nango chorwe kirugu ninche mbaye class ya ECD nande mwachirororo nande tuachirororo tuene kiri tuabeire kirorine class ya ECD kiaerire class kende ya ECD ne class ya getengereire etengere naona achitenga bataibana bakoba sama singira ya tarimaya oikante masengo nyara elinda abana banyore ebirugo bagoisaransira banyore class ase bagosomera kerebuya nande tuachirororo mwene keiri mware une nana neremiro nonye nana gekonya koreta abantu chimbero igo nande ngochande naminyoka buone nara torake nate na ati anda akora abantu amagendro because tuabira assembly tukurwa na chisege miaka yonse eye tuachore twetano ndo chenko erere abande mbono bakonya korengera ligoro ya magendro lakini njengonya gotemande gingorwana naminyoka nate bayati anda abeka magendro buone so boniga aseri tukoria rero ekirasi ya gitangwa ECD ngegenderete ebine birasi bitatu asobogambi bwane ekianya mwanchani na karokyo kiaerire igase ward ya itibo twakore birasi 4 bya ECD ekerondo obugambi so bone gento ntigareti ase ward ya ne itibo chiskuru sato chioka chitararo sergu ECD eskuru ya mekroku enginda China na iteresi nonya ni gotingotiga asinga magendo nagendeta ase ward yane na batebiri boniga getangwa ECD ngendete kwagachwa boniga na kore pare ku Rutibo junction ekogenda mpaka Isinda na begete ya kiabonya rumbaka Itibo junction negendete kwagachwa ngagete probably nyasaye gagwanja ewiki engo nyarire koera elinde ne contractor nero muroje mbura bunega asaine gotu mbura teri kwa contractor morembe na barabu nande ngo basumande epara ya Itibo epara ya kebabe egende mpaka ikebuarani igo byonsupi nimbigenderete igo tigatoire ngora asorio kagete na magendo tagendereti ere tiganya kuo ntwa magendo tagenderete tukonya gukora abantu baito alias tukunya Chingaki abange bagendete kuyarigani hasobocole bonene bo mwaka w'ekirubira 2022 ibono habagaka nabangina kurwa sebunge ya Nyaribari chache besokire na kumwakire ko kochelo kengo nyambane
asoko iruburai bw'obujumbe ime y'ebunge ya soko ene kibuna achikoleta monchelia y'oburai nabo gwikirani egati ya magenderande ukwana chingake echo nigo bamotogie omusiko kengo asikere nigagendete gusira bange ase bunge ya asebateruna bari no kwegena na chigwikirani magenderande ulikitodibani asanya arobotiro asinchira y'obwikirano Osio bobochori obonene bumwaka ogocha chinyomba ao korwa sebunge ya Nyaribari chache ngobono chiangere we sokia anene asogosanga ebirengererio nabo igo koro kieganga ya benene yo kumusira omwana siasa Okengo Nyambane anene asokoligie kerogo kyobojumbe asorogongoruo Marieta na nkoro ku Charles noyo bonchirinde na inde gondo musigisa korwe tundu bali moinaria bono gotwachira iga buneke ombe egeke egekogera yogo support oyo minto joiri Okengo Nyambane etameri moige nande nigondo muraibu abangi na birongo ward nigo toriga sengenjo yogo support oyo minto Okengo Honorable Okengo Nyambane kero monto muri tayari omwana itande motwe ekene muri tayari mwaraba akabaito bagusimba mwendosi na into abangina nto mwendose ti Osangara barikia mangana abamenyi borogongorwe nigo bono babeire bakorora obokoreri obuya kurwa somura yoyoiga anene asabagoteba ni gare nenkoro yogosira bari no konyora wainse nabo igo bari no kugania okonene na abakabari abanene korubotondo ba supportia nga Okengo Nyambane abo mochumbe Nyaribari chache na intwe korubosigisa twabeire amo asengencho yogo support abagakabaria na intunga ntutagete Okengo Nyambane abo mugambi Nyaribari chache asengencho go support na anda asengencha arange na ende twamororero okorire bintu ebinge nkorusiara abantu nyagitari nkorusiara na urikira abantu abange wagachira abantu chinyomba omwana oyo Okengo Nyambane ororokanirwe gutwara chinguru chinene cyokominyoka orosana alete nkabi aletera Abanyaribari. Number 2 omwana oyo tabwati mebaga nigagokonya andonsi asaigura bokongubore buna bono chusi na atoletera omubere konyoro kwamire Nairobi agakirie billions na akatoletera omubere gaiga tukakuminga omwana oyo tokomoe kerogeke muna tokanda komoa kya Nyaribari chache takomesi Nyaribari chache morora abangina mbaro sirisi bibanda bakoraki bakoigama abantu baitu baboda babwate bibanda bakoraki aya na rusi baka wagachire baka abantu asege karekyo esege tenene nigo yarengete bari bataririkia muna bakichikura asabano baruro koboria asabantu bonsi kobwata chikura unenchereyemo yogotwara chinguru chogo chora barayi bari bagwenerete asogwikirania amagenderero buna eganeirie Marieta nkoro kulista mwangu mumanyi mukamuro bikeri korubotondo mwabikeri ntenyi wete buye sengenjo Nyaribari chache gente getangani ntwatangana asengenjo kobwata chikura ntwanchera nitabayigo nande boniga gaki abana ba minto abatondo ba minto bali mwaitaberanete go support omweshimiwa Okengo Joel Nyambane gaki ngo sabatora aba minto abasigisa abamobea Nyaribari chache kwachumura gakitebya abana baino rangeri bari ba minto baresiko bachiche batobwatesie to support bari batarabwate kura bayiche babwate kura erinde to support omweshimiwa Joel Okengo Nyambane Okengo Joel Nyambane Okengo Joel Nyambane Ripoti taseni kia ukia gatembe kurega sebunge ya Nyaribari chache miye kaunti ya Kisii ria nigonkoro kwa Dipon Asanya asorobatiru monchomo riria tanyoro mutimokomoke tukwirana tugendene kionga sinchira yugwikira Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering,
ase ensema ya computing and informatics ngwigiri bali ICT operator, ICT technician, computer packages, cyber security na wigo na network system administration. Ase ensema ya electrical and electronic engineering ngwigiri bali electrical installation na wigo electrical engineering. Ase ensema ya cosmetology ngwigiri bali hairdressing wigo mbabwate fashion design ngwigiri bali food production yani cookery na wigo food and beverage production wigo mbabwate course ya driving kuchasi bali bonse baraganye kwigera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali agosomia abana courses cy'obubundi asamangane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana agoja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibasa kya serikali akirito kuruka government scholarship ekyabana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibese kine kikomokonya ase akomenya esandagera akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira kero umwana nkonyora ari kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero bubundi bachagotokonya asama tukagocha biyamon asamange nabo okubatalira ase skuli yiga kusi obakirisi migweterasi kinamba kyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyobwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Ine kwabiri gukorya erodshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukorya e track yiga ya roadshow iyo rakorere e product launch use emesangerekano ya gesiasa brand activation use emesangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow cinde cinyinge bono nigo twakoretere e track yibwate libagaliya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liri ya kigima eryo licunjukire ligo kwana necinguru nabwigo likira bantabange nigo babwate ci DJ Chanjere ci MC nabwigo e track nabo kugitumika asobokorera live performance nigo tukurwa obokoreri wito cinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street yago tekababuna street endeyonsi chingaki obunjeli bwago nebyasara byakinirwe aka esimgweterase namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange. Karibu nainde humu nchomo rigereria oyo renge humu rakonyi bomurai benso muskirigati gashawa igekirana hasi kigambero kya mirimanime ya Nairobi asoko tegererwa gwekina kyaye gyokuruswa abisi buno mukonyi bomurai bense murayo gwekya magya DCP igekirana gosubekera mbere kyo asekine kyo kego tegererwa nabana chebi na batatu wetira saba kwa kiribaye bakorwa na senior counsel Paul Mwite Victor Swanyogeto hegati aba wakiri bande umuske gashagwa nigo amerelio kurusiwa kwa yabisi asoko tebuna iga ruseti wa bisi ase bali hotabwatia lichiko. Date that the National Assembly consider this motion. They voted to impeach
close to 9 p.m. The normal working hours are daylight hours. How is it that the National Assembly could not even wait for the following day to transmit their resolution to the Senate? My Lord, it was transmitted at night. And the following day, the Senate set the date to commence the proceedings. Equally, when the Senate, after depriving the Deputy President a fair opportunity to defend himself, impeached him on 5 out of the 11 grounds. Equally, they had to transmit the impeachment resolution back to the Senate close to midnight on the same night. And my Lord, I'm inviting this court to see this breakneck speed. Somehow, the Speaker of the National Assembly had in advance issued a notice convening a sitting of the National Assembly on a Friday, which is not a normal sitting day. Any thinking person will wonder how the Speaker of the National Assembly, a good friend of mine, senior counsel, how was he able to anticipate the likely decision of the Senate in advance? It is designed to ensure accountability, requiring public engagement rather than just parliamentary approval. In the context of impeachment, it is a remedy of the last resort. This, I think, was mentioned by Senior Counsel Paul Mwite. Therefore, the public participation exercise must meet the following standards, and this is what I wanted to get down to specifics. One, must be purposeful and meaningful. Must be real and not illusory formality. It is not cosmetically. Mo raiben somuske William Ruto ni garuro kubolia hochi asaba raiborongoro Africa. Wene kibunang kubwatana bale hasoko ene kibunang kini bale birengo byo bochanu asoko ene kyabana inchi konyara bale obokorari rubuya. Ukwana hime ya Nairobi. Ruto ni goboigo hate birubuna ekerengo ki Africa. Usafrika ni kibwate ekerengo kemerongo ebire na isaini gore yemia ya moroire. Ayagendete kuba hengaye abananchi. Chingukicho ni garu kubolia kucha saba bwatani kwene kibunang kubwatana na bale na baraibense aso kwene kibuna birengo byo bochenu ime ya Africa ngokina bire. Gets everybody to the right place, and we can find solutions, not in isolation, but we can find solutions together. We are believers, and I dare say very strong believers, in multilateralism and collective action. This summit is anchored on a clear and urgent imperative. It calls on us to reimagine Africa's health systems through innovation, integration, and interdependence. It challenges us to design practical pathways that translate into better outcomes for health in our continent. Africa today stands at a critical intersection defined by stark disparities and immense opportunity. We carry, on one hand, more than 25% of the global disease burden, yet account for less than 3% of global health expenditure, on the other hand. We remain heavily dependent on external supply chains for essential commodities such as medicines and vaccines. We produce less than 2% of what we consume. At the same time, despite the dedication and resilience of our health workers, the density of our workforce remains significantly below global benchmarks. This imbalance is neither sustainable
nor tenable. It calls for a decisive and deliberate shift from fragmented piecemeal interventions to a comprehensive and system-wide Asaraboti rumo nchumu ligera no tuikira umwelio wikiunga chinsenye chiabo nabutiko ilitera na series nyakundi sense meli mwenyelio ni gali ngwirisoni makuli nago sabire twarugo ligerelia na bego butiko burubiya. Ine nugane techi stage chichi saisi au lighting and effects.